Nyob zoo na, cov phooj ywg uas nej cov uas npaj npaj tos tshuaj lau kaus hniav dawb na, txog peb caug no ces nej yuav tau siv lawm os. Ces yuav los cov uas zoo tshaj plaws lawm xwb na, xws li cov ntawm no ces nws tsis tshua zoo, kuv tsis muab muag rau nej. Tshuav peb daim no muab rau cov me nyuam xeeb ntxwv lawv los lawm li xwb. Yog li ntawd ces txog peb caug no yuav los cov uas zoo zoo lawm xwb na, yuav los cov kim kim thiab xeej cov uas nws los zoo zoo rau nej lawm xwb. Ces yog leej twg txaus siab thiab leej twg tseem npaj npaj siab tos yuav siv cov tshuaj kaus hniav dawb no ces npaj siab na, npaj siab hu rau kuv na. Thaum txog peb caug kiag xwb os, lub 12 hlis kiag xwb no, leej twg ceev ces leej twg ua ntej na. Leej twg thiaj yog tus tau na, ho yog hais tias qeeb zog ces yuav tsis tau na, vim tias cov tshuaj kaus hniav dawb ntawd kim kim li yuav tsis tau los siv ntau thiab na, yog leej twg qeeb ces nws yuav tsis tau na. Ces yog li ntawd thaum yuav txog peb caug kiag lawm ces nej yuav tsum hu tuaj rau kuv na, cov phooj ywg uas coob coob nej sawv daws tau sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias xav tau xav tau tab sis tag lawm na yom. Ces nej kav tsij npaj siab tos nyob rau peb caug no ces yuav los ntau ntau na. Tej zaum nws kuj yuav tsis ntau npaum li cas, tej zaum los li tsib rau kav xwb thiab na yom, tsib rau kav no ces tej zaum nws kuj yuav tsis tshua txaus muag rau nej thiab na. Yog li ntawd ces yog hais tias leej twg maj maj xav kaus hniav dawb dawb mus ib sim neej no ces maj maj hu rau kuv ua ntej na es nej thiaj li tau ua ntej os. Ho yog tsis li ntawd ces nej yuav tau tos dua lwm xyoo na. Yog tag lawm ces tag li ces yuav tau tos lwm xyoo dua nej thiaj tau os. Yog li ntawd ces txog peb caug, yuav txog peb caug ces nej maj nroos hu rau kuv na. Xws li ntawm cov tshuaj lau kaus hniav dawb na, xws li ib co lawv tsis paub cov tshuaj kaus hniav dawb, lau kaus hniav dawb no no ces lawv mus rau uas lawv foj fas na, ces mus rau cov clinic lawv muab kaus hniav tshiav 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 na, ces yuav ua rau yus tus kaus hniav yaig thiab yuav ua rau yus tus kaus hniav ntawd nws tsis khov lawm no na. Ces no ib txhia lawv kuj mus foj fas thiab ua rau cov kaus hniav yaig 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 thiab. Ces lawv cov mus foj fas tag los kaus hniav kuj dawb dawb thiab, tab sis nws dawb tsis ntev xwb nws rov qab daj lawm na. Ho yog nej los siv cov ntaub nplaum kaus hniav hauv Meskas no no ces nej siv ces nws yuav dawb mus ib sim neej rau nej thiab. Nej siv lawm ces nws ua rau nej cov kaus hniav yeej ok xab ab thiab kab tsis noj hniav thiab kaus hniav dawb tau zoo nkauj ci hov na, nws tsis muaj qhov uas txaus txhawj thiab txaus ntshai li mus foj fas na. Yog li ntawd ces kuv los qhia li no rau nej xwb, rau qhov tias ib txhia lawv kuj tseem uas hu tas zog tuaj rau kuv hais tias yuav tshuaj hniav dawb, xav tau tshuaj hniav dawb tab sis mas nws tag lawm na yom. Tag cov uas kim kim thiab tag cov uas zoo lawm na, ces cov ntawm no ces yog tus niam hluas tsis paub ces tus niam hluas yuav tau cov no tsis tshua zoo. Ces yog li ntawd tshuav peb daim no muab coj los lo rau cov xeeb ntxwv lawv xwb no ces kuv yuav xaj cov uas txog peb caug no xaj cov zoo zoo thiab xaj cov kim kim lawm rau nej xwb na, ces kom nej lo kiag ib daim ob daim xwb ces nej pom nej cov kaus hniav ci hov dawb paug tuaj lawm xwb na, thiaj li tsis nyog nej qhov nyiaj thiab cov no nws pheej yig zog no ces yuav tsis pom phom sai na. Yog li ntawd ces sib ntsib li no xwb, txog peb caug maj maj hu kuv na.